Maya pabingi po kaya kayungan. Kingal do iti pagmasosyanan ng Santa Iglesia, ing sa nanunidad daing sablang banal. Kambeda po din kaya katampan sariling kapag nasan kaniting misa, pakiabeta ala po din makatuking intentions. Ing kapasalamatan na po di Mayor Rodencio and Miss Daisy Gonzalez, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Jerry Gutierrez. Kapasalamatan na naman kingaldo ng Kebaitan, di Alexi Camille Lozano, Olga Bondok, John Lawrence Mendoza. Special intention, Mayor Teddy Tumang, Engineer Jesus Ponsalan, Villamor Irisalina Tolentino and family, Dietz Elita David and family, Marie Malonzo, Ning Torres, J. Malumba, Ariel Osepina and Joshua Joriel Macabali, Federico Mandap, at Emerito Barrera. Para kay malalagwang kapaldanan dari Felipe at Corazon Pajardo, Elmirong Quillo, Mike Decliner Bayani, Pat Ahos, Rolly David, Rosario Di Marucut, Jeronimo Lazaro Jr., Alaysa Reintulio, Celia Lagason, Michael Alfaro, Ranilo Deirit, Monica De Leon, Mark Antonio, Charito Obsequio, Espirijon Kayanan, Rosel Montemayor, Belia Trinidad, at Joy Manalo. Para kingalananggang kapainawan ng kaladwa dari Domingo Senior, Alfredo Senior, Domingo Junior, Lisel, Mignon, Crescencia, Estelita, Antonio, Rosario, Erica Kate, Emiliano Senior, Reverend Vicente Valeriana, Jeronimo, Angelita, Edison, Victor, Enrico, Cesar, Carmelita, Reynaldo, Romy, Joshua, Rizal, Victoria, Mario, Gregorio, Michael, Cathy, Asuncion, Herminio, Ederma, Ursulo, Josepa, at ding maldang kaludwa king purgatorio. Magsaya ka o balayan, a pinili ning Ginoo. Amit tipon-tipon ngeni, ing banal ang lagyo. Sa lubungan niya't nalitanan, o meto sikluban. Uren niya't pasalamatan, Chubusal tamu, itamong kililwana, kalitanan dayangan, uling lugod papakit na, makanyan-kanyan, ting arpot, ting lira, isadyan alangan, masala, karinya sa lubungan. Magsaya ka o balayan, a pinili ning Ginoo. Amitip, tipon ngeni, king banal
lubungan niya't dalitanan, o metusikluban. Purihan niya't pasalamatan, Tinginu at Tiyubusan tamu. Paglasang di nga manuna, gustulat makabaldugan, tunay maya pabalita, galing sa blang lelangan, pamanuning kapasngawan, para ke katamungan, pamanuning kakutuan, para king kayang kawan. Magsaya ka o balayan, pinili ning Ginoo, amitipon-tipon ngeni, king banal ng lagyo, sa lubungan ya't dalitanan, o metusikluban. Purihan ya't pasalamatan, Ginoo at Tiyubusan tamu. Kinlagyan ng impampo ng anak, po ng Banal Espiritu, ing grasya ng ginutamang Yesu Cristo, ing lugod na ng Diyos, ating pamakyago ng Banal Espiritu, mantabi kay kaingan, may pabengi kay kayo po, gamitan tane po yung liturya na ning para kareng King All Saints Day. O ling kaya naman yan, bispiras na. Anya, pwede taneng umpisan ing selebrasyon king pami parangal karing sablang santo at santa. Nya makangkopya po king bengingini ining gagawan tamong Walk of Saints. At bang katabebe tayong matampang pagmasusyan, aminan talapat sisyan ding kasalanan tamo, at manyad pantad at pakadulo king hapong Ginoo. Ginoong Yesus, mamu at maluka, pagkalungkutan mo, ing kayaran ming katapatan, di nanob kat kinaw, para king katuliran, Ginoo pakalulu. Ginoong Yesu Kristo, malunusan at dalise, metong kang talapamayapa, at pepasakitan da, paulining kapamintuan mo, king ipa, Kristo pakalulu. Ginoong Yesus, libakan dakat pemalkara, dapat matulak at masaya, huling mabibeka king ligaya ning ipa, Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa may paing tutu pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana king biye alanganga. Ligaya king Diyos, ligaya king Diyos, ligaya king Diyos, king matas sa banwa. Ligaya king Diyos, ligaya king Diyos, ligaya king Diyos, king matas sa banwa. Kapayapaan, karing tao, kayang kaluhuran, pupuryan, dakaparangalan, dakapaligayan, dakat sa sambanda ka. Pupuryan, dakaparangalan, dakapaligayan, dakat sa sambanda ka. Kapayapaan, karing tao, kayang kaluhuran, pupuryan, dakaparangalan, dakapaligayan, dagat sa sambanda ka. Pupuryan, dakaparangalan, dakapaligayan, dagat sa sambanda
Oy paming mayupaya, sibuning sablang kabanalan. Ing dapat ding gamat mo may papasyag karing kekang santo. Ing sintingan ing kekang katutuan, miyaninag king karelang kasalpantayanan. Magnasa kami namang makirake king karelang tula. Mikatmon king espiritu, aminye kanuanan king karelang biye. Ban king pamakirake mi king karelang kasalpantayanan kete king yatu. Akamtan mi mo naman, ing kapayapan karing kekang kayarian. Itingan adon mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Pamamasang ibat, king libro ning kapahayagan. Ako, iwan, ikit keng mumukyat king aslagan ing metong panganghel, daralane ing panatak ning Diyos amabye. Kinulay tiya karing apat a anghel, adinina na ng upaya ning Diyos, ban manyira king yato at king dayat malat. Nga naniting anghel, eye pamusisiran ing yato, o ing dayat malat, o ring dutong, hanggang ela mitatakan king kanuan, ding talasuyo ning kekatamong Diyos. At sinabi na kako, ing bilang daring mitatakan, dinalan 44,000 ay bat karing sablang lahi ning Israel. Kay bat na nito, ikit ko ring tutong dakal ataw, nala abilang ning ninuman king karakalda. Ibat lareti king balang bansa at lahi, balen at salita. Makatalakadla arapaning trono at ning kordero. Makaimalan lang makaba at maputi, at atin niyang tatalnan apalaspas ing balang metong. Ngarang agnanagnan migsalitang masikan, ingke kaming pangaligtas, ibat king Diyos ang makaluklok king trono at king kordero. At ding sablang anghel ang makatalakad makapadurot king trono. Ring makatuwa at ding apata animal, migsakablangan arapaning trono at sinambala king Diyos. Ngara, Amen. Kapurian, ligaya, kabyasnan, kapasalamatan, dangalan, upaya, at sikanan ing mga intulid king kekatamong Diyos, king kapilan paman. Amen. Nga nang mengotang kanako ding metong karing makatuwa, nino reating pakaimalan maputi, at nunla menibatan. Pekibat ko kaya, eko po balo, Gino, iko pong makibalo. Deti, nga nakanako, ilaring migtagumpeking maragul a pangalupig. Pinipira at pepalto puti ing karelang imalan, king kapamilataning daya ning kordero. Ing amano ning Gino. Gino, itiyeng balayan ang magdulap makakit king lupa mo. Ing sabla bandining Gino, pati na ing sablang at tsuking yato, bandine ing meto sikluban, at ding sablang keti manoknangan. Ya ing kaniti menatagan, king libutad ning danuman, pekatigik netalakad, libutad ning dayat malat. Nino ing makikatuliran mukyat king bundok ning Gino. Nino ing makimatulid lungub kilob ning banal ng templo. Ya itang makimalinis agamat. Itang makipusong dalise. Itang magnasaking dewakan at magsalitang kalaraman laban kenuman. King Gino tanggap yang kasaplalan at kapatawaran king Diyos akeyang kaligtasan. Makanyan la ugali ring taong magdilap king Gino, ring lalapit king Diyos,
ng Akob. Pamamasang iba't king mumuna ng sulat San Juan. Lawan yu nung nuanti ing lugod ning ipakya katamo, tunay na kataping kaluguran, inya mayayawos tamong anak na ning Diyos, at king kamatutuanan, anak na katamupin. Ing sangkan nung bakit ing yato, nakataa kilala, yapin iti. Ene akilala ing Diyos, pakamalan kong kakaluguran, ngining kasalukuyan, anak na kataming Diyos. Dapot, pamalino, ing maging kararasan tamo, makanyan man, baluta mo king pamagbalik ng Kristo, mitulad ta keyo. Uling akit tamo, ing keyang tune kanwanan. Inya ing ninumang ating kapanayan keyo, sukat yang manatiling malinis, nung makananuyo, Kristo malinis yo. Ing amano ning Ginoo. Lumapit ko kanako, ikong sablang magkasakit at mibabayat ng kingkekong pupusanan. At ako, dinanda kong kapaynawan, ngana ning Ginoo. Ang Ginoo manatili kay kayo, pamamasa aking may pabalitag pangkang San Mateo. Panakit ng Jesus, karing dakalataw, minukit siya kimbundok, inyang may kalaklok ne, di napit la kaya, ring kayang alagad. Kay ba't migmula yang migsalita at nga nang tinuro karela, mapalad na ring ala ng aliwang panaligan, nunemo yung Diyos. Uling miyabela ka ring pagarian ng Diyos. Mapalad na ring malungkot, uling pamatulan na rin ng Diyos. Mapalad na ring mapagpakumbaba, uling kamtanda ing pengako ng Diyos. Mapalad na ring alang aliwang pagnasan, nunemo yung tupad king kaburian ng Diyos. Uling pagkalod ng lubos ng Diyos, ing karelang kapagnasan. Mapalad na rin mapaglunos, uling lununasan na rin ng Diyos. Mapalad na rin ating malinis apilubluban, uling akit ding Diyos. Mapalad na rin gagawang paralan para kimpamakikasundo na rin tao, uling ituring na rin ng Diyos, anting anak na. Mapalad na rin daralan pangalupig, paulining pamanupad da king kaburian ng Diyos, uling miyabela king kayang kayarian. Mapalad kayo ning lilibakan da kayo ring tao, at dalupigan da kayo at magsalita lang may liwang kapanyiran laban kay kayo. King uli ko, tumula kayo at magsaya. Huling mi kamarawul kayo ng ablas, karin banwa. Ing mayap ng balita ni kakatamong kaligtasan. May pa bengi pasibay po.
At nakalasalamat kaniting pamag-effort para kaniting okasyon taming Walk of Saints. Kaba pong malalyari, ko baling pakirandam ko. Huli nga ng katahimikan, asang kasolem na ng selebrasyon, agyang balamo, king meto nga banda, palabas ye. Potang mga salko mangye, pero kini, agyang makanyan, balamo, kubalo, nung mga pamulalata mo kareng santong daratang ang santang lalakad, pero aliwayang atmosphere, naning makanini, thank you keng effort kaya kayong anak mag-participate at piniblas si Sarilio karing gayak daring kaya katamong pakamalan na santong pong santa siyempre king sao pat suporta daring pengariyo at ang salamat kaya kayong pengari na at siyempre ring CPC ila mo naman ding sinuporta karing sariling sasakupan da at siyempre king ing sokkom yung manimuna kaniting kaya katang katatagan balo ko yearly ila nang tututok kanyan this year JM yung peka pamuntok ning kaya katang gagawan ngayon salamat kang JM siyempre rin kaya katang PP siyempong PFC at pati keng Gold Deluxe yung kakanan yung tinapi ba't laking Gold Deluxe salamat keng Gold Deluxe complementary la rin yan at ini pong gagawan tangin makasakto naman yan, October 31 in talaga yung bengi ngayon yung hausan tang Halloween at kanya magaganap itang Halloween party ang pore tang King America tang trick and treat